Zapat 'Dingewine Ngaika Gana kuɗi mo olong Aderiza ine nu ine mo ongonda elong e inge ege mone nzapa de elong na demo. Mone nzapa de oelong ne demo mo oi ɓusɔ he a ɗengewine ɗa desere kan ine ngaika. Nzapa de kpai zute o ine kpai saɗe o zunu long zemzem. Ne pata na de kutu zuwewei ne mbutufule na ufi bu ako zoma na ham ontuni ha. Yin kutu zuwewei ne Adam. Ne pata nzapa ba gbana gazi om Adam kpɔn kan dene wiko ke donu kate ane kutu zu wiko yina ne Eve. Nzapa de wewe ine wiko na ha in mo ho o ke de ne donu ko o ina o dewene. Donu ko o ine ngma ɗo gbade fɔ na de ho oi deyewene. Bandi no oi kpana bene fiyo bene. Nzapa tɔn he Adam me yɔn warate ɗɔ fɔi long ne ngma kpɔn gbɔkai me ya te yɔn ne. Oro wese ne me yɔngɔ ne ne me fe. Ngma wese zabor tene on Eve ege a yɔn warate. Na ɓi warate na yɔn. Wei kan long yɔngɔ ɓɔ. O zere nu zaboro o gan ke nzapa ko dene ɗang mo oi. Domba ne donu ko o ine nzapa nanga ne nomoi. Wi de ɗang mo o terem gene yoi do tiene. Domba ne nzapa ntaka ndo oi. Ko zo ne kpana o ke fuye dene riwo o ɗaka o benu nzapa. Ndo giri wiro o zunu long zo ne kpana ine fiyo. Nzapa ne desere wene a ɓon kan ngoi wiro o a ɗafa ma deri wa ko wiro o peɗa dona nu ina. Ko zambeti nzapa nzapa ɓuso riwa ken gene kpasi ndo giri wiro o ko zankpana ndo reme gene zoka o. A ba foyo ko o jiɗon gene ɗafi de donu ko o ina. Mone nzapa ngoro gene deya na ɓuso he Abrahami. Abraham ete ne nzapa na ton na wene. Nzapa ton ege en abuzuo ne wate en abuzu giri wiro ozunu long. Aton ege en ha gbadoko kpai wiro o ha homo na kese. Ine sore ori zan meigo. Abraham kon da win ne nzapa ton oi da win kongma ne nzapa zoko na ho de wiro go ka de ngbo inai. Nzapa wi sere Abraham gene in wala a ete ne gene zere gene dene mo ne koi. A aka he Abraham gene gbe pon bem kan tinda ba ha. Abraham inge ege ne wate pon bem no oi ne nzapa ha ne nu gene hoi gbadoko bem po he. Taka a e sera ne nzapa. A dafate gene gbe bem kan tinda ba he nzapa. Abraham takapa. Ne nzapa tonhe Abraham me yate detnamo ine bem kemene. Om zoko me de kikom mene me gene zenum. Abraham te zomo kemma gbaduo ne zaka hakate ne yoye ne Abraham bagbaduo gbetindaba henzapa orunu bemke. Ne nzapa ha ne gbaduo gene gbe orunu bemke Abrahami akpuso he Abraham de sere kan di wate wiro o. Homo ne sengoi ne bemke igo ne wate mono oin. Nzapa kpuso ha en tom ma wire gene fe tindaba orunu giri wire o. Nzapa kpuso ho wi towen orunu e o. Ege en tom ma wire ne te de damone. Kan fe orunu bemke Adam o. Aba namo ine foyoko jidong. Nɛ waatɛ mɔ̃ nɔ ɔ̃ɩ a fʋ̃ʋnʋ ri waa ho wirɛ onɛ kɔɔ 'daa wenɩ kã, kɔɔ doonɩ o deweenɛ ɩnɛ n japa kpoonɛ kpo dɩɩrɩ kãamɛ. Wi tɔwɩn or nũ japa o sã wirɛ ege mɛ̃ si, n japa hɛ thʋ̃ baar kãa kpasɩ gɩrɩ wirɛ o, kãa doo war jʋ wo o dɩ kpoonɛ kpo na yĩna'. Gbadɔkɔ bɛrɛ siti sɛ kãa gbo, o wi tɔwɩn or nũ japa o tɔ̃ɔ wen khɛ mɛ̃si, tɛ mɔ̃ na tɛ dɛɩ ɩnɛ mɔna tɛ kpayaayɩ. Wi tɔwɩn or nũ japa Davɩdɩ tɔ̃ ege n japa hɛ tɔ̃ hɛ mɛ̃si mɛnɛ bem kɔm. O sã yɩnaa o ege bem khɛ japa, gɛnɛ busi gbɔɔ mɛ̃si ɩnɛ japa tom kãa na wi kpasɩ wirɛ wan jʋ wirɛ o lõŋ. Ezayi tɔ̃ ege ŋma bɩjɔŋɔ hɛ bajãŋ aa kho beewe, o sã yɩn bem ɓoe ege Emanuɛl, dʋ̃baa ege n japa hɛ ɩ̃dee. O wi tɔwɩn or nũ japa o dɛɛnɛ bɛtɩ ɓɔ hɛ kho mɛ̃si nɛ Bɛtɛlɛhɛm mɛ. Ãare Jerusalɛm hɔ wan kʋʋgɔ nɛ ŋgɔn toɩ fu. O dɛɛ onɛ bɛtɩ ɓɔ mgbɔɔ kãa hɛ ɗonga ɗaa ɓʋa taara. O wi tɔwɩn or nũ japa o tɔ̃ ege mɛ̃si hɛ fe n japa hɛ thʋna gbɔɔ fɩɩ o. O wi tɔwɩn or nũ japa o tɔ̃ ɓɔ ege mɛ̃si hɛ tɛnɛ hɔ wirɛgɔ nɛ ɗɔɔ mbaɗa mbiɗi n japa hɛ hɔ̃ ŋgaɩ hã gãn zu gɩrɩ wirɛ o kpoona kpo. Kpaa bɛrɛ sakiri to ŋma wewe ɔ zu nũu yĩnaanɛ Zezu. Dɛmɔkɛ Zezu nɛ kpɔ̃ɔmɔ n doo wi tɔwɩn or nũ japa o tɔ̃ dɩ zu mɛ̃si yĩnde. Filmɛ nɔ'ɔ busɔ dɛmɔ ɩnɛ wen khɛ Zezu hɔmɔ n do dɛɛ o nɛ bɛtɩ japaɩgɔ. Kɔ zã filmɛ nɔ'ɔ ŋma wewe dʋkɔ oro Zezu ŋma wirɛ kpɔ̃ɔ nɛrɛmɛ gɛnɛ dɛmɔ nɔ'ɔɩ bɛnɛ. Dɛ filmɛ nɔ'ɔ kɛ wewe ɩnɛ wi ko ɩ̃ wen dɩ zu dɛmɔ kɛ Zezu ko dɛmɔ kɛ nzapa o nɛ tɔ̃ wẽndaayɩ. Ɔm dɛmbɛtɩ nɔ'ɔ hɛmɛ Teofil kɛmɛ ɩ̃ wen dɩ zumɔ nɛ hɔ siti. Ɔm dɛ hɔmɔɔgɔ kɛmɛ ɩ̃ ege mɔndo ɓusɔ hɛmɛ oye ne gbãna wen. Nɛ César Auguste nɛ wan Rome, Hérode nɛ wan Jude, nzapa tʋmbɔ wi nɛ tom kẽ nɛ yĩnaanɛ Gabriel dɩ Nazarɛtɩ ɗaa ŋma bɩzɔŋɔ nɛ tɩ ĩn wewe nɛ yĩnaanɛ Mari. Ke yaa tɛ dɛmɛ nɛ Mari, nzapa tɔ̃ deewe n zumɛ, mɛ bazãŋ, mɛ ko beewe, mɛ sã yĩna ege Zezu. Mɔmi yɛ hɔ ake, ɔm tɛ wewe nɛ. Budan hɛ zum do zumɛ, ɗaka bem nɛ mɛ tɛ koi wirɛ o hɛ sã yĩna ege bem kɛ nzapa wɔ, rewan kã hɛ ɔ kpo nɛ kpo. Mari nɛnɛ dɩ Jude ɗaa baakẽ Elizabɛte a loŋ a baa zãŋ nɛ ŋgaɩ kẽ zapa. Elizabeth. Mari, bako Mari. Zapa de mo ine me gan ko de wiko olo. Ine bem ko zame zapa to de we zuo bo. Dakar me fana ne mi. Ke bem ko zangami. Fote ne desa. Danam zono dinge wan kon wene. Seram ne desa wene. Ziwaten japa wikpasam. Kine wiro lo eto dewen kom. Ene vi Nazareth o, ene ing o ege, wan, César Auguste, hanu ho vile olong. Ne onu sali Galilée, ine Judée, pon pon, nene eine limbeti. Dile ne kowa sena. Nɔmɔ nɛ Zozɛfu ɩnɛ kokɛn Mari nɛnɛ di Bɛtɛlɛhɛm re Zude gɛnɛ eyĩro orimbɛti. Dom nɛ ɓandi ko ɔnu o sena bɛnɛ ndo ɔnu o nɛ ɓandi yɔŋ mɔkɛ gbaduwɔ o. Ɗɔfɔ katɛwo oi wi pam gbaduwɔ o ɔnu kɛ pam gbaduwɔ koro o. O tɛ zɔmɔ o kɛ ŋma wi nɛ tom kɛ nzapa gbo nɛ sanamɔ kɛ nzapa zi kpakatɛwo o loŋ. Sɔsɔ reke David oko ŋma wi kpasi wi rɛ o anɛ Kristɛ wan. O wi pam gbaduwɔ o nɛnɛ gɛnɛ zɔ bem nɛ ɔnu kɔ ɓandi yɔŋ mɔ kɛ gbaduwɔ o. O nɛ kutu zu wi rɛ o nɛ tɔn pɛtɛ dewe ndi zu wi kpasi wi rɛ ndo kowa o. Yara ɗoŋri to pata ndo gbeya o nɛ Gaza ndo sãyina o ege Zezu nɛ Zozefu ɩnɛ Mari baya nɛ nɛ di Jerusalem gɛnɛ e ya kɔ eri nzapa. Ŋma wewe hẽ kɔ tuwɔ nzapa na dɛmɔ nɛ yiwarɛ yina nɛ Simeyɔn bu dantɔn hã siti ege a fe bɛnɛ ɩyã a zɔ mesi nɛ nzapa tɛ tombi sɛna fe. Din wan mɛ ewi tom kɛ mɛ fe nɛ dɛsa mɛ dɛmɔ rɛm nɛ wen nɛ mɛ tɔn. Daka om zɔkɔ nɛ irim wi kpasi wirɛ o e. Bem nɛ nzapa tombɔ. Nzapa atɔ dewe nzunɛ oloŋ. Pata ndo dɛnɛ mɔ o nɛ nzapa ɓusɔ ho oe ndo pe ɗa o di Galile di Nazarɛte bere ko o. Nɛ Zezu kpaa nɛ ɓu bɛrɛ kpɔŋ nɛ zu rito Zozefu ɩnɛ Mari baya nɛ nɛ di Jerusalem gɛnɛ dɛ fɛti Paki. Ndo si nɛ oe na ɓɔn kã o tɛ ĩŋ o nɛ. O si ɗa o di Jerusalem gɛnɛ kira yara tara pata ndo kpaya o kɔtuwɔ nzapa kã donu gbɔ wi ɓusiwen o. Bem nɛ amɔ we nɛ bem kɛ oni o. Atene ne Nazaret mɛ etoke ege asiye indewo e kama nang na uda gbammoka. Imoka gana ba zuko. Bem ko me demo ine hogo idage mine senke me ikire sere wene. Ete tene o rekigam o jikotu o kesen komne dage ete i o ege mi tomo iwane. Zezu si ɗa di Nazarete a ɗenge a kpangai ine imo kan kpɔn sɛrɛ nzapa ine kɛ wirɛ o loŋ hɛ ina. Ɓusɔ. Dewe nɔ'ɔ hɔmɔ nɛ lukɛ dɛnɛ mbɛtigɔ. Gbanawen dizu dɛmɔkɛ. Zezu. Bɛrɛ ɓua kpɔŋ nɛ zuɔ mɔnɔ nɛ Tibɛr nɛ wan, Ponce Pilate nɛ wan re Zude, ɩnɛ Herode nɛ wan zure Galile. Ana ɩnɛ Kayife goro o nɛ ɗenge wi nzapa. Nzapa e wen kɛ̃ nu zã bem kɛ Elizabɛti a maare Jourdain a tɔ wen batɛm ɗua bɛ̃ ɗãŋmɔ kɛ nzapa bi ɗãŋmɔ zu wirɛ o. Ene ya te de ɗãŋmɔ o nɛ tene ene de batɛm o nzapa e bi ɗãŋmɔ kɛnɛ o. Hamaro dene oi koza mbeti ke ezai go magere wire hemo bere kasa ere dafiriwa kowan o ere dafiso berua o ere kpe bongbolo tokokara o den he de petenu gongoriwa o lom he boy tangriwa o lom he de. Ene wire o long hezo de mo kenzapa. Ene o pai nango o. Nangore idege. Busiriwa he edene hage. Wire ne one turu rito. Na hoi ma pon. He wire ne binene. Wire ne one boyon na kenko zanga. Wi usimo. Ne ege wi kaimbo lampo. E deke hage. Ene ba o ne mo ne buso hene o. Ege ngai buru o. E dene hage. Ene ya te ba mo kebire o ne ngai ne. Ene ya te piwedin zuwire o ne. Ene esere no di zumbai tom kene o. Tohe, Mene, Messi. Mi om de batem hene o neri. Ma wire ne ngai ka gana kom he tene. Om terem gene yai perendara kane. Anomo na te de batem hene o ne budan inewe. A ho de yono a ako gese. Budan zuma dozu zezu ho gbapunigo. Kengma gere wire hemo rizan me ege mene bim kom nom goro wine. Me denemo ne hadesa hom. Ne Zezu kpa ne ubere tara na kpa ne tumkai budan rekosera apene wa zurde ne budan baya pi berekasa ne zaboroweya buyara nana atenyon mone wogana hika. Ne zaburo to ha. Me ore bim kenzapa ne me ton etano kifi mapa. De ne mbeti. Wie mon ne tunu na yongo mapa ne wa win kenzapa iye. Zaburo baya ezukara usikpamo zunu longha. Om hak pamo o zunu long heme. Ine demo rizan me long. Daka mo long me kom. Om ha hai video ho monom goro igo. Me zonom nom ha mo long heme. Udeo nembeti me toine wan zapakeme. Me denemo nango iye. Zaburo bayana ne di Jerusalem a eya zutu nzapa. Me one bim kenzapa me pui me ronu. Daka u de ure mbeti nzapa he hanu o wi netom ken o. Ko pam me o. U de ure mbeti bo o tui me u ne ere o da me konang meneta. O de ure mbeti. Me ya te we wan nzapa kemene. Zezu nene di Nazarete rendo kwa osena. Womo. Womo. Are kotu otoin zapa ne yara zon zapa homo na dene igo. O aka oha gane toin mambeti ke witoin orunun zapa Ezayi. Budan ke wan he zum. A hokam gen us dewen ho wi yoge. A to mam gen yai pe te wi zobo. Ko bumbu wi ge uzomo. Ko pi wi zobo onu. Gen to ege ne be pe ne wan te kpasi ne gi wi ken o. A to wen dewen. Sosawe, wedi dek bawen. Ene ze ongado. Weni dek barawen. Na Messi ton iye na me kana de. E in hage. Ene ton do mo no on hom. Dokate pasiteme. Ene ton hom obo. Me de di saagi keme. Mo ne me de ka pe na yin men. Am ton he na o. O ze nu wito o nda ba o saagi kane. Ne wa te mo no on Jesus zokote en ho Messi go. Wire ne wan ano zuo. Na tomba gene pasi wire ken o. O Juif o te kon ege ane Messi wane. O ne o gene ira pikokon. Na hogbo gbadoko wire oi. Na raka. Ane Kapernaum dengere Galile. Ne wirom o ba ne nulong wiro aka wene teneke Messi ka tene agbo o yune do bara. De dodo heme. Ine me ba wi bo Simon. Am dang bo keme ge Simon. Dang. Arake ine bene. Tohe, tohe. Tohe. Jésus, tohe. Ma wese ma wi orito ne ko tu ay mo gene toin zapa. Ma ne denge wi nzapa, ma ne wi kambo lampo. Denge wi nzapa, dakate gene toin zapa. O e nzapa. O ma merci eme. Na ka mi be ne wi ki ko wi ho ko de wi o gone. Ho wi kambo lampo no o me gone. Om zim no wa gi do ko zan dimasi kon. Om ho dim sun pa mo kom olong. Wi kai mo lampo yen yu ken wa budi ate ba ye di ngonne. Ambe nuguda ege nzapa zoko sikom wi de nangmo. Om to hena o wi kai mo lampo ye binengma ine. Asika ho de wi go gi nzapa. Na ka wi lo na ye di ngon he isa di do. Ne wi ne isa di do he ye di ngon. Me tolombo go keme di do du ko gi me. Mbeda me ine ngbo keme o ene piyo kene o. Owe wi bo Simon. E piyo zeke nya etekpa mone. Mẹ tông hẹ mò gọi. Mi pi yoi. Giá kê. Giá. Zake, za, ene dong bungo, ene tele o en ha erhe o kadang. Gana bazu, ene tumwene. Ha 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 ha. Metol ji dong wan. Daka mine wi de dang mo. Me ya te de keine. Me dembi ne wi kiwi ge henzapa. Geng ze no entro di dakam. Ene zigamu. Ne dan no he mon ne tuni. Ene kinza pa te badi na osena. Tonga o na yai no. Wi de nang mo aga de na mo ke. A e dang ge mo a pe da di dan zapa. Ka zo ko sika ka bi dang mo zuo. Ene hozan o ne desa. Ne ne pa de do no. A tene ne a zokao. Jésus, Jésus, on kama nang me ne pa sikon bem kom. O we wi pusi mo. Zo ko sikom a fe ana bubere kone zurito teme zo ko sikom. Zairis oe. Jésus. Bem kama fe e. Ya te ye kesi wi pusi mo ne. Ya te de kene. Ko da win kom ne bem kema he pasi. Ya he kone. Ate fine a onera. Ben ki ngon. Hama o hayong. Ene zigam o. Ya ton peta o hengma wiene. Pata in Jésus zokongma wi kai mbo lempo ne yina ne Mathieu Levi ke donu banditom ken. Bapetem. Ngma wese Zezu danga di zukara gene toin nzapa na toin nzapa ne ze di mobai. Ne zomze na samu howi ba peta o a ho ma gboko o na sayindo o ege wi ba pete o. Simon na sayina ege Pierre. Inenya Andere. Zaki. Ine Zan. Philippe. Ine Barthélemy. Ine Mathieu. Ine Thomas. Zake bemke Alphe. Ine Simon ina ege Zelot. Ine Zuda Yazaki. Ine Zuda Iskariote wirene te don Zezu mawese. Kena o dewene ena wikosi o dakagi wan kenza pane kena o. Kena o dewene na wagbena o ding. Zangna o he ha. Kena o dewene nene hi kon o ding. Ene mam mamu o. Kena o dewene do bene o. O senne o. O dane o. O bane o hot na wi gon do mezubem ko wi. Ene pedi o. Ene yega o ne desa. Daka dimo he ngidi na o gizanme. Homo gondo gbakoki o de ino wi to en o ndapa o city. Wakone zurito, wakone zutara, wakone zunara ina kwarito. Ma iram no moi. Ogo pa ya mo na one no moi. Kosi hene wi pa mo. Daka ene pa mo kose ene o. Ango imboine ne boko de ya. Kosi hene o ne mamma mu ding. Daka ene hi kon. Kosi hene on do wi to dewen kene o. Daka sokoi ko o de ine wi towin o nu ndapa o city homogo. Am to hene o nene zegam oi. Ene ngoi wi sen na o. En to dewen zu wi sen na o. Ene to dewen zu wi fom na o. Ene to ndapa zu wi bayin na o. Ma wi hembe ka gime. Ne me ziwa budi ha. Ke ma wi he ba tu keme. Ne me ya te do na pingonda ne. Hoi mo he wi ne a mo ko ime. Ma wi he ba mo keme. Ne me ya te a ha kifine ne. De ine wi o. Manengo de ine no. Ene ngo ne wi de ngo ine o iye. Gedi ne te pa o wa o igi. O wi de nang mo bo. Ngo ine wi ne ngo go. Kene de ne demo ine wi ne de demo ine no o. Gedi ne te pa o wa o gi. Wi de nang mo o de ho go bo. Afowa da ge. Atowen ina. Detemne. O ɗong ene ngoy wi senne o ene de demo indo o ene hamo wi o ne ate a o ne hogo nene kpa demo o pata ene do o ne bem ko wi do zumo long daka ade demo ine na wi o long ene do o ne de sere homo ne senkene o one igo. Passe Jésus. Piwen zu wi o ne ne piwen zu na obene ya gon wen zu wi o ne do gon wen zu na obene bi nang mo o do bi nang mo keno Jésus busiri wa he. Hama o ne ne pa o daka mo ne wi no mo o ne te wi no mo he ne o bombo gi ngeme gene busiri wa be yende o dong ko ngo ko gbang gi tolong ta gi ne me zo ne pa gbang gi be me ne me zo gba ding ti gbang gi me ne tegi bi pusimo pusirwa e engoro me kon inde bi pusimo tesa hevi ko ne ba zankeme a ebore nume tesa hevi o ne zewin kenzapa do demo o ngemne ezo ngewe no gon me gbam keme ege ne oni o mesi ke Simon ma pharisien samo he Jésus gene yon mo ina ne Jésus nene di dakame bembo ene o dime ene e o ene ezerambo dime ba ko de nangmo o ne debem gina tene gende yagi om inne adene ge tomo ge wewe no a ona witon onum zapa na inviko ne foae na inga ge na wiko de nangmo am inga wiko no on Simon na jise na win ko ma wi na ko do kan zu bi o gitu ma na go ma ko ma ge na bua ko o gitu long bi na moy ne na be ko do ho olong ori ne tengo a wi ne o om gbam ege na wure na kodo ka dinga wine ne gbanga win mezo wiko no no mane ko tuo ka met alizu nangam ne a atara nangam ne mi kon adina manzuo met ufi zerem gen de ngele temne ne a atara zum nangam inene met ano zum ne a anun pengen nangam am to hena o bato ko namo ka lung bie da de di mo ka ne wi no bi namo ka o geda ko wi geda nang mo ke me o bie ge ba ko se ke me pasa me si divine wewe no na oni o ka bidang mo zurei o Jésus tɔne dewen di zure ken zapa o wi ba peta o bua kpɔn ne zuri to ne yai inai ine ŋma wi ko o na ndaka buzɔn te o Marie ndo saina ege Madeleine Zani ko da kuza wi tom ke Herode ine Suzanne. Herode wan zure Galile ɗɔ wi Rɔm o. Pĩ Zã Batisi kɔ tɩ wa zoabɔ ɗaka a tõsã a yaa tɩ baku kẽ yãane. Peta ke ma nure nayin ko ba fiyo o gene negene kuna ne kpɔŋɔ bem kɛ ŋma wi ko gɛrɛ na Zezu zɔkɔ naai na zɔkɔ sika na fokɔwɔ ba fiyo na tɔn bewe kingon na fiyo kingon na Zezu hanya henaka mɛ aka mɛ tɔn mɛ ne zagbana wirɛ ne tɛtɛnɛ ne mbɛtɛ wala ngedi ŋma wirɛ ɗa zɛm. Wi Simon. Wi Simon. Ne Zã Batisi ne tombe mɛ ne zagba wire ne negene tɛnɛ wala enge ɗiŋma wire zɛm. Ene tɔha o mo ne zɔkɔ ine wi dene ziga o. Wi bumugi o zɔkɔ mo. Wi kum o nene. Dewi ne heme ne baako sɛ keme te gunu ne wa temne. Am go ge zoka. Dang zubakam me zokai. Am zoko Zezu. Mawese, mawe ho gene guniono. Na gunne moy ne makpayono ogonu no ngon giwa. Ne no orizan gomlong. Ma ogu gbota. Pata ne gbara ne ne kwe daka gibe gunane. Ma bude o gboten. Ne ten o gba ini yono ikpon. Ne gan hika. Ne ma o ate denu. Ne kpa yono o gbai ne wai o. Ne wa yono oi wai ne doke. Bubu Simon. Ton he me ton he ne kpo e dage. Ene kpa yu a ogen ing domo dizori konzapa. Koku de wi o on tawin ho no kpo e. Gba ko pa yu o piko zo mo ne. Gba ko zewe no biko ing domba o ne. Zadon kpo we ni nomoy. Banyonoy Nevin Kenzapa. Banyonon anu ka yuwa ne wiye ne zewin ui. Ne zabo tene bawin kosego u yune. Da u bawin o ne kosego u upasi u. Banyonon ne agbota ui ne wiye o ne zewin ni ne desa. O panwin ui pata yene. Mandimo hegbo koko naka o. Kemongai hegbo. Ko ben domo olong. Mana go gboten oi ne wiye ne zewen ni. Ne sero o kiwo o. Wo mo zun inu wo desa ganzuo o. Wa wo o ngai kpone. Ne kpa yo ne ate denui. Ne wo o no zewen oi ne desere o pam o dewi ne. Pe sere ko o e de demo. Ma wie ewe te lampe gene gumo zuone. Wala ido fagane. Odong a ine ngonmo. Ko wi one te ko tuwe zomo diwine. Naka manu husote en hewo zane gbawisi. Mama kpon ko husite embene. Ene ginzere no diwine. Naka wie ne onomo ne hangma hada. Ne wie ne bine mone heba subi moko ira yune. Wi busimo. Na kama ine yame o hezani ongoro kane so me o. Na kom ine yam o ne wie ne zewe ndapa o. O demo o ngem ne. Ŋmawese Zezu danga ko zambongo ina wi ba petao na ton ho e kuri. Ndo ho ne otan sereri me ne Zezu ora. Jésus elong efe rikekum wene elong efe mekpase. Jack. Bako se kene o heti. Pata ndo ku dengeri o diwa gadera ne gbangbasi inere Galile. Zezu bem ke wi do zmalung mengoro om degi om kamanang me ya te kangam ne nin me igi giri em kamanang me ya te wi ko duku kone me re ko zang doko o nguru. Hey, hey dong o, rồi o, rồi o. Na buzo o baizan ko zan wewe yi. Hey dong o, dori ko zan buro. Mais Nadime, videngene, Nadime, iye hiyo, Nadime, mais Nadime. Omgoro gene ba peteme. Me iyom ba peteme. Sige keme. Me ton petemon ndapa deheme. Wi ɓusimo. Tɔn ho siko o. Tombo o jidofo ina bere o kai. Ko papa di onu ina moyonga o. Tomo ko rowene. Ene tene o hamo yong ho. Ege ne mapa moron ina zororito inye. Dewe na zume wan nzapake ne me do zumo zunu long ne me teke mapa hozan donu. Ne mongene. Kana kammo. Obi otoko ege mine onio. Ma otokoro ege mene Zabatisi. Do ma o ege mene Eli. Ma o da ege ne ma witowen oronu zapasiti. Ne pere dai. Ne kene o wang. Ne kene o mine o. Mene mesi ne zapatumbo. Ene ya te ton he wie ne. Bim ko wie he zo kpan we ne. O ben ya o. O gbe ya o. Ne ya te ara pata kan tunu. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Wi ba petem gbon o ne o. On ba peteme wan. Eyom nene ngbate onam komuse. Wi ne kan wara wafo na zomo di dong. Bi kan gbori wan konza pana. Ma wi he ngore na ba petem na bemo olong. Ato ite koro wa kan wi sina ori aba petem. Na ka wi ne ngore na pasite he fi. Ne wi ne ngore ne fi dom ne zum he pasi. Ma wi he pa mo zunu long se ne fe. Gene na te pa oraigi. Ma wi he de foyo kom ine we num. Ne bem ka wi he de foyo kan ya na te pin da ngon wan kan. Di wan kon da pa indo wi tom kan. Am to he na o. Ma wi gbo na o he zo ri wan kon za pa citizen do fe o. Pata Jésus bazan Zaki ine Pierre o dan o dingon kara gane toin zapa. Na ɓõn-kãa tõe ne nzapa kɛɩriyɛ kifɛ zẽm turu tɛ kifɛ na bu kpũnkpũŋ. Tɛ gbaŋnɛ kɛwewe ori to si kɛ tɔwen ina ne Moïse ina Eli sana mo kɛ nzapa zikɛ kpakate o. Mɛ dɛmɔ ne sɛrɛ nzapa ngorɔ. Mɛ fe ne Jerusalem. Ne Moïse ina Eli e ne Jésus ora ne oi ne Pierre ton. Wi osimo ewene ontomo. E detere tara. Na tone weni ke gbaguturo o. Ne wi ba peta o deke. Ke Moïse ina kpon ke Eli. Ke ngma gere ton wen kozan gbakutu ege ano one bem kom minom tumbai ene zerao. Wipu Simon, om kama nang me ha ere bem kom. Ha ere ha om kama nang me. Ne kpɔn bem kom no moy. Om tɔn ho wi ba patamo gene nda buzo te. O de o gan. Pai na wi o wi sika fon. On pe serem ten o ya ge. Ba bem ke metene. Dan ilie o long wire bo. Ne gbademo. Musi tolon japa he moni za buso ho wi bapate oyigon. Ene ne ke ne ton japa o ne ton igi senki ne orizan me. E he yin me dozem. E he ge wan ke me zoom. E ho mo kose me dozunu ho mo orizan me. Soso ha mo yong ne me di. Bi nang mo ki. Ho mo ni bi ne nang mo ku wi o ne de nang mo indi. Pambe da mo wese. Ba e ko e nang wi ge yu ne. Amo o nene pa o. Ki o nene pa o. Den gbodu nu tu o do fun he no. Dom ne wi lo ne amo ne pa. Wi ne ki mo na pa. Wi ne gbodu nu tu o ne fun ha. Ma wi gbo na o ne sen ko bem. Aha. Go mone bem he aka zu. Wala tori mone bem he aka kui kon. Ene na wi ne ha on ne de mo he bem ken o ibene. Sene senke izad me. He ha budan he wi on ne aka o ibene. Ngam to hena o. Ene yate ki se no inyong ni giwani. E dene hagi ki mai no tugu igi. Daka mon tuni gana yong mo ine te gana tugu. Ene zo noi o. Ogun mo one o obene badi pam yono ne. Nenzapa hakam ho. Ene te gan noi o don oine. Onigbo ne ono wate kiese. Yamegene tole ya ke ditiu. Ken o ono ngai gene de subimone. Ene kise no te kudimo o idagi. Ene zo hon fi o. Dinga ko. O fun tu ne o to tu ne. Am to hena o. Salimo te mai tu agma indo ne. Nzapa. Ne dezo fo o dewene ke bine ko birewe. A de ke no o gan inko o ibene. Ene wi bisere. De he ba ko sere ke den. Ba ko sere na o he o ho gbanga gere gon. Nene to o. He ti no on zuri teme me gun teme do dingeri me na ze nu na. Monete de ke wire o ko dang nang mo ko si he wire ne moite ho dakai engeme o ku gbadin ta o gera o pia o do dingeri da de he ma pon gboku o ko dang nang mo geni angma ene rikenza pagi a angma ine gbaga fon ne ma we guno do foken ne gbaga o ho de dingeti ne ne o de tu o ko o kan. Om in kos dum temo na ton winda ine. Me nyong mo ine wi kain boy lampu ine wi de nang mo dagi. Wi ene zere bite ne tengem gene zo dokoteur ne. Bi om sama hu de wi o gene be nang mo ku ne. Ne wi de nang mo. Tawere wan he namane sae. Yate de ke one bem o. Daka senken o zoko dewi ne ken hagi wan hena o. Ene dong mo ken o long ene ke huwi yoge o. Ene pam mo ken o digizan me. Bandi ne pam mo ken o osena dewi ne. Ne wizu terem ken zuane be ke zeme o rine. Daka badi pam mo keme ne sereme osene. Wiko, kum ke mesai. Ene zo o, kum kasa, ne zam, ene zo o, ene tene ene zo o. Zon, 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 zonoma. Owe wal. U bere kpɔ ne don taara zapa pa mɛ. Yara tum ne don kpɔn mɛ te inne mɛ ya tɛnɛ desere tɛmɛ bine yara ge ɔmɔ tɛnɛ. Wi dang sɛgɛ o. Gbɔgbɔ ne o ma wi ya te fu ine da ke ke yong mo ne ya om tɛnɛ ne ndele. Ano on ne because Abraham ne zabo kwa u bere kpɔ no zuo dong nanga. Terem gene ya abunu ya om tene. De wi ɓusimo. Om de hagi kom tane montunigi. Me sam igi de wi wai dagi. De wi bene. Nenda pa kon iye. Me inge na ko win oi. Me yate kiko ko wi ne. Me yate gbe wi ne. Ya tondele o nu wi ne. Me yu senke me ine na ke me. Ne ko ne me on pa mana ke wen oilong. Mama kon mono ke me de. Me dong mo ke me long me kembogi hobi yoge. Ne me kwamo ke me digi zan me. Mbeda tene me ba petem. Ege ne wi dong mo o. Ine wi ta mo o. Ngara he wi kwamo gene gbori wan kenzapa. Gbara wen ngara wi ne he wi kwamo gene gbori wan konzapa. Ine yaga bo gene ra ne giwo sinye. Homogo uri te kwasi o. Mone ngara ine wi ngai ine nzapane. Riwan kenzapa he gbo mo gisigi. Riwan kenzapa he gbo hokete go bene. Ma wi he to bene. Zomo o. A he tomo wala a he ware. Daka riwan kenzapa he gbo no. Ma wi se he gbo ne ngo ne ken zo ya kon ke bim ke wi ene zoka o bene. Om to he no pe da ko bim ko wi he oho mo ne pi ko rizat me ko asa zunu long. Ngeme azo kwa wi o zunu so he be ya o long. Dewen zuwi na yuwo zokomo nene zo oi. Gbadoko wi to wen o nunzapa indo dinge wi do zuge o. Ngogen zo mo nene zo o, o te zo o ne. Gene ze mo nene ze o, o te ze o ne. Geni ne te dege. O de o ne beti egi. Me ze keme egi. Me ngoi wan zapa keme. Ne sereme long. Ne dame long. Ne ngai keme long. Ne gbammo keme long. Me ngoi be me hotemego. Ne gbara wen de homogo ne me kwasi. Be ye mi ne o. Be ne ongai buru o ne. Nde to ke Cesar ege. Ma we se ma we doko Jerusalem gene ne Jericho. Ne wi de nang mo obaya. O kai mo o ko era long. O mpera o soin ni fio o pia onu. Ma denge wi ai mo henza para ka ne kon wi ai. Na zoko ne wi wi na batige ara. Ma wi de tom kotu ai mo henza paraka. Azo wi ye. Na wente angbal asene. Ma wi Samaria ka ne kon wi ai. Azo ko wi no onu ne ko sidea. Na hedina ahengi dan a ai ne ye. Abaya ingon tufu. A iya da ma wi. A homboy ha na ton he wi. Pam wi no o dewi ne. Keme na gamboy dum nu zuo gan hika. Ne mi kifi ne heme ne pe da kom. Ne zo mo keme. Oni gbo wi o tara ne son inai o. Wi ne de mo inai. Ne me de bo homogo. Ah. Ebe mo tendi dakam. Ene ya te kigwa ho ne. Daka gi wan kan da pan ne ko wi ne de mo ho o go. Ne gba wen. Om to he no. Wi ne ba wen kan da ba ho so be mo go ne he ri bene. Wi ne go be no dom no zoom. Go mi bo. Homogo ka kon wi ne to mo mi bo. Daka wi ne oge da gbo ne olong ne dingi wi ge. Ene o ne genige onura yo. Ne Jesu amo Nazareti ne rai. Jesu. Zezu! Bem kɛ David zɔ kɔsi kɔm. Mengo omte gi hemeki. Omgol gana zɔ mɔne mpiye. Me zɔmɔ. Ba kɔsɛ kɛ me kpasa me. Om zɔ kɔmɔ. Om zɔ kɔmɔ. Om zɔ kɔmɔ. Sonoma. Ne Zezu ɓɔn kɛ nene di Jerusalem ba dɔkɔ wirɔ o tene di ɗaka. O ngorɔ o lon gɛnɛ ĩri wa ɓɔn tuni gɛnɛ ĩn wen di zuri wan kɛ nzapa. Wewe nɔ ne witɔ ni ornu nzapa. Wi kpusi mɔ mɛ kpasam. Owe wan kpase kpase nzapa ngara wene. Wan musirua he. Ba dɔkɔ wirɔ o ngora hɔ wan gɔ wa Zeriko mɛ ŋma wi kai mbɔ lampo ne yina ne zase ngorɔ wene gɛnɛ zɔ Zezu na dangte. Ene zɔ wi kai mbɔ lampo o ye. Zase hinu kadam. Daka amgo gan oko tuo keme soso. Dakam ane gɛnɛ dɛge idɔka ege. Zase inga Zezu na wadie. Zɔ o. Om hã wa bu di kpa mɔkɔm hɛ wi yɔrɛ o. Mi ba mɔ kɛ wuro ne daba di om kifi ne wa nana dɛn. Kɔda inne ne kete mi kai mbɔ lampo kikene mbɔ dike dene. Ndaba kpasa wi ko tuo no on e. Daka wewe no on ne bem ke Abraham. Bem ke wi etene ke ne ki ne ke ne kpasi wi ne yogiwa. Ene zeo. Et dans odi Jérusalem. Wendo ton odi zukwa ke bem ke wi de gba wen. O donga o ho wi o ne inza pane. O mama o. O daya o. O tufi sam ate o. O mbera o. O gbeya o. Ya tara peta kan tuno. A inge dewene ege en fit da nangmo ke wira o ne Zezu nene di Jerusalem a te ki serane. Ibusi moton wi bapa teme o ya te sangwen une. Am to hame ko danu o. Kene ta o ne te hi mo ne desa. Te do nu heri zanme ine gbade ko heri kenza pa me. Zezu hɛrɛ nɛ ɗengere ka zɔre na he kɔn. Ɔnɛ mɔ. Kɛmɛ iŋe yuwa de donu mɔkpɔn husɔtɛ. Ding mayaga hegbo. O wi sen me o het gbagba zine me. O gan hi me o. O nang me o long. O gbe o bim ke me o. O ema ta o kpon on zuma he me bene. Daka me te iya ne ndapate tene ne gene zo me ne. Tuo ai mo hensapa Jerusalemi dembe net banding dong mo gan tuo zonzapa. Moro dong pon dong rito dong tara dong nana boa ko na zupa na zurito na tara na zu nana boa rito na zu pon na zu rito na zu tara na zu moro. Deo na beti tuo pa me de tuo ten zapa ene deo de mi na pa de ku bizu Anene dua tsa di kombo ene kelua ha o kelua ha. Kada samo ngai bulo. Onom zo dewene wula olong zoka wan korogon. Wan ko wan ko wi kofi mo ine bizuo e zoko ma o sitie o tene o demo o yo ne tizu e bida ko. Ya to itene one. Wi bapata o don yara pon pon. Wula bokon awe ne. Do zoka wen wan gon. On batene o siti dewene se. Ma nangmo he ho ko zansari kom da kenene o. Ine kono gbawe na to. Ene me ikpagma ine bi Galile no. Yara ne yara Zezu zengmane indo bi pusi denge wen ke Moise o. Daka o ton o ndo de onam nene. Kotu ai mo henzapa Zezu zoko nwa bi ko gere na be na kpamone ha gbarambo irito henzapa. Osoko ne. Igma sena. Ne gbawe wen. Biko ge no hom bai ken kan kudu wiga olong. Taka u wiga olong ha ne mo ne bi ma ko gba riwo ne henzapa. Ne a ko zan ko sika aha ne mo long ne oko era. To he me demo hamongo dage. Oni hanu emai o. Am pi ki fi wen he na one amo. Za de batem he wiye de ngai ken zapa wala ko wiga o. E piki fi ha egi. Kito egi ne ngai ken japa ho ka kifene win hi hemon. Ana zizan o tegi. Kito egi ne ngai ke wire o ko ruwe uneta. O inge olong ege zan na wi tawin orunin zapa. E inke tivure ne tumba ine. Mi ba am pusi we ne ha ngai homi bene. Ma wese, ma we wa for vinken. Na e foi ho wa for vin o. Anegene ne yen. Ne ya be di wa vin yen me ne. Na to ma wi tom kan. Ko hã wa vĩigã o hã. Do wi wa fo vĩ o mbɛra o ndaka o asira mone. Ne wewe to ngma wi da. Along o mbɛra o danya o bo o ndaka o asira mone. Na tom tara wi da. Do wi wa fo vĩ o adante o ndaka o. Ne wa vĩ ton ko ome. Mo de ya negi. Omi tom bem kom nom go wine. Gan o de ke ka o. Do zakon ne bem oi do wi wa fo vĩ o ton igi. Ne be do ora no moi. Igbe ya o ke de no fo ideki. Ton wen he da wan. Do baya o hone do foi. Ogbe ya o. Geni ne wa fo vĩ te de no wi wa fo vĩ o igi. A pe agbewo o. Aha foi he ma wire. Don we no oi ege. Ta o no wi de tuo o azo. Na te denga nang tuoi. Wi na te o ngontai ka gbine yenge yenge. Ke tai he rozu ma wire. Ka mboto yenge yenge. Mi busimo. Me towin me busimo ne riware. Me deke ko wire o ne zei me o ikpone. Me busiwen kenza pa ne riware. Tohe ne riwara ke hoin boy lampu he dingi wan Cesar wala ya tehan. Yo ise wan awe ne sereme. Busima gbang boy o hom. Dan one yimboy ye o Cesar. Ha he Cesar. Moke Cesar. Ha he Nzapa. Moke Nzapa. Ena piki fiwen ono on ege. Ding fete paki hede ne yara gbegba duo tindaba he Nzapa. Jésus tombo Pierre inezan genet afi kampaki. Am go gani yong mo paki in no city sinam zo pang. Daka om ton heno. Am yong be camp bo bene iya iwan kenza pa dek mangawin. Devin ozume wan ndapaki neme do zumo uzunu long. Neme deka yi vi hone kowara. Ene ba ene kekbo ne o. Naka om to heno bekom no yiwara vi bo bene iya ri wan kenza pa mani. Dewe no ozume wal nzapaki. Neme do zumo ozunu long. Neme deke mapa hozan ne donu. Mono one mu tem ne ha heno. Ene de ongon kene gbam nem o. Kopo no ne bi non dono. Ne wa te ton tem ne anu dum zune. Ene ze ose. Wene te donga be ka kap inang pon. Gbawin. Bem ke wi he ga ho mo ne nza ba buso ego. Ko si he wi ne te donga yi. Na mi aka oni na tone o. Wan oni o. Mira ma ene bene. Ngame egi dingi wiyo gbɔne a tete ho bimgo. Ine wi dozu a do ho wi kemogo. Daka oni dingi wi nei o. Wiyo na dongon tabu. Wala wiyo ne kekam. Bene wiyo ne kekam mine. Om ogbono o ho wi kekam go. Ene kpese ene o inem temongai de madakam. Dumba nom ha ne digi wan hene o. Homo ne senkom ha ne homigo. Ene yong mo o, ene nom mo o ngonta bu inem digi wan komme. Ene do zugo wa pon zugi to amo Israel. Ma wi kai da wen bene. Simon, Simon zeise. Zabo wi se no homo gon kene ye o. Gene kebo di yono in nang yono homo ni wiwa fo dene igo. Om to ndapa Simon da ba ko se keme gonu. Ya na mete pen da di petem ne me hanga ho yame o. Wi bo Simon. Ba ko tuo zobo no mre ineme. Ba ke on ne fio. Om to me Pierre. Si di se ne gata ko himo me ka finu me wata i ngamne. Namtuban no sisi bete mboy in taka bene gini gana no igi. Mo gande ne. Ding en o onomo ne ba nga dum. Ke wi ne bine pane a dum gbatu kan a he ne pa. Taka am to he no o de o ne be di dizum o iya o gbo wi gbe wi o. Wendo ton dizumi he te gbanga wi. Wi busimo zo mine ga parito. Reme. Wi towen zu o juif o mono ma gene ma wen be Jésus. Ne zaboro rekosere Judas Iscariote ma wi bapate Jésus. Anene akpagma indo o gene zeima. Jésus doko Jérusalem kenene di zukara Olivier gene ton zapa. Ena tenza pa odamo wise wido. Judas Iscariote dongo Jésus da gbanamboy uatara. Jésus inge ege yara fiyo ken domne zu nangmo ko wira o hede na tenza pa. Da mengo neme bakobo kpanga zumjune me ihede homo ne mengorogo. Te gbangne ke ngma wi ne tom kenza pa gbo gene hangai ha. Ne sobere hui anu te ezo waratongo. En ora o dagi. Ene kingon u. Ene tenza pa u damo wise wine u. Juda? Ne watu ufo zɛgɛ ma dɔgɔ ne bim ka wigɛ. Wi kpusi mɔ ene ga paake. Ene baya o. Eme, ene iya o. Ne mo ngene. Ene tene one ga pa ine doti izo mini wi gbe wi go. Mi ine no o wisine o ko dingi tuo tin dapa ente bam une. Ding dimbo ngeme hene o e. Ne wate ngai ko zaburu. Ene baya o. Pama o David. Ngai buru o baya gbo ne gbo wiro o. O jomo ngai ina o. O mama o ho wan ke jifu ogo. Iye zo tulu ke wan. Tɔ pɛtɛ mɔ ne ne gane dɛmɔ ihe. Wan mene gene kpase. Mene gene kpase. Am zɔkɔ wewe na ɔ ina Zezu. Wiko om ingane. Am zɔkɔ wo ina ngma. Ini David Tom keme. Ene ge izo kene mo zunu. Me indo obo. Odo nentele. Darawen, izoko wi na on ine Jésus, daka aboni wi Galilée. Ne dima. Nko jumta wi na meto ine. Ne Jésus zite en zo Pierre. Na te Pierre gbada wi ne Jésus ton han siti. Siti sene gata kono hemo me ka finume wa tara en intime. Wan. Am ta man ileme. Am fe ineme wa. Sasa am zikerunga meme. Me ge am itimene. Men ko ile gbarawil. Owe zaban de am to le de sere. Oi be. De sa hopta. Ne wate de mokeme. Ehab de ne moko sereme. Geleze inume. Tonhe, unembe me o. Ne tonhe. Une tembe me o. Ene yoy o. Mi ege ene yoy o. Baya unene na ho wito o zuife o. Nene o. Denge winzapa o mono ma gene a Jésus. Tɔn he mɛ nɔ ɔn ne Messi. Kom tɔn he na o. Beke no koda ka o ne. Kom a na o beke ne piki fi hom o ne. Ding no oi. Bem ko wige he dun wa wi kan kon zapa wan ngai. Mene bem ken zapa? Eh ne me toy. Atɔwen hɔmɔ gɔdage. Adamen zapa. Ne an. E zerewen na ton oilong. E ba ne tida Pilate me. Ba ne. Inene. Do baya onene di a Ponce Pilate nang wan zuwi orom olong. Pilate ne agbotoko wiro ozopo ko fengon te kuro. Ene ki one ke tomoge ne gbade tuturege. Wewe no zizu besare ke o. Nangamo kotu aimo henzapa. Ede na age. Piwen zuo. Am se gba wen zuo konfia zo bana wen be zuo ne. Wen he zuo aton ho wire o. Ya te hain bo lempo he Cesar ne. Na tobo ege ene Messi. Wan. Wan. Meno o ne wan ko sifo. Ne me toy. Akpo musomo ne Galilée yanka gbo ne tomo. Wa Galilée. Wewe no o ne wi Galilée. Hamongo ne Herode ne remege ne towinka. Amono Jerusalem be gone. Baya one ne wa Herode. Meige ene oni o. Owi papa me o sa meige. Wira wine ege me demongene. Dema bon homzo. Wan. Akpawin aka ono wire ke o. Na ege ene wan. Wewe no o. Wan. Wan. Ene pera unengai. Tumba o Pilate, ene sarika. Wewe no o atete na mo kompi wen fi ojuo ne. Omi agafite ye iye. Nompi ya nu. Enguro. Mɛ pĩi ma wi zɔbɔ kpɔɔ nu he ɗa wen yara paaki. Engoro mɛ pĩi Barnabas nu. Mɛ gbɛ wi wei nɔ'ɔ. Ha Barnabas he. Mɛ, ene bɛra o. Gboda zute, gboda zute, gboda zute. Ene bɛra o dage. Beta o engon. O mon ko hima o nen ɗan sere gene gbeya ngonti kurwa. Ne Pilate ko ɗa windu aka oi na pi Barabas nu na ha Jesu ho ko gbeya o ngonti kurwa. Irwao. Ehedi unane. Dito. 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 Ne itano. Ya te hedi unane. Tolo dito. Me. Dito. Neno. Kutenga. Kingon. Kingon. Me. Yin mege. Yin nem Simon amosiren. Tene di ye. Ene golper oi. Me. Etoy. Nena otiti. Chito. Chito. Ne ea. Neno, Irwao. Tito, tole Tito. Tole Tito. Domne zume nori no. No one. Iko Jerusalem o. Ya hi kon o domne zume. En hi kon o domne zume indo bim kene o. Aka am ton ene o. Tawo ti do de o ine homo gon. Sene ko ti e o hangi. Zapa ha ere heme. E to nzapa domne zume. Kadang. Tole Tito mo. Kadang. Lekenge. Lekenge. Nene. Nene. Nene o. Nene na wi. Na wi. Na wi. Nene o. Nene. Nene mbeda. Na wi. Ewi. Inu. Ya per oi. Da irang musuh. Taka ingmon de oine. Apasa umau na pasante ne te. Hein, mais on est messi, mais pas si teme. Zinu gonte kroai. Mais de maman ngene ezo. Omgbodo Jesu ongonte kruwa gbo wizu o rito. Homondo wito orunu zapa o ton ne u bere ne doke sitigo. Eno, gai buro o, ne zoturu kiwingene o. Nomo, e o, yate ane, ngedi gedase. E bine mbodi. Ehe bine mbodi. Meyengo, mene dekorati, gilmete denege. Omgbodo ngambeti o zuo ege, wire no on ne wan ko juif o. Tasi teme na teme, keme one wan ko juif o. Messi, Basi, Teme, Basibo, Meteki Zapane, Azo, Nipopana. Nɛ mɛ zɔɔi. Ne ate te dangmene. Ne gbamam se Zezu ne me te pine daho wan koi. Am toheme. Sosawe me bui wan kenzapa. Inem. Ne wese ma ne tansere ne tum de zure iya nan wese tara amamboro. Ne turu nutuo ay mo henzapa ane tansere. Da. Am iye. Danam koyigme. Ne moimane ne dengenkai buru rom zonzapa ege. Zonomo henzapa. Aka we na on ne boron wire. Josefu amo arimante de denge winzapa aka Pilate gene ha fiyo Zezu ha gun siti sene yara omte ma rakamburu de. Ekpa nun pere ine no gele gune fiowan ke. Om ha ere hene o. Tene o. Yara om te hede e. Ne dimanche ne tuture sut ne wiko o ne di zuzun me ne nun pere ine no ate fioi. Ndo mane oi ke kine gbaden tando kwe ne nu konfio oi yu ne kore o ke fio wa ni bene. Ana kiwira ona tuno gbofiyo o dagi abe tomo ine atuno e. Ene gbamtene o ne we na to hene o na mono ne Galile mei reme o ebem ke wire o ko ere wi de langmo o gbe ya o yara tara peta ka tunu. Sei o kineta yune nde on ere mama kwa bene fioi bene mami hage kemna we ori to gbowo tewo ne sare ha we se go no to o da ke nene ki wiro no tuno bo fi o eke gbara wen ene zere o ene zere o ene nene ene zo o fio be kokone wan ke bene ne gbara wen tie me zewen de toy. Zezu gboɗa wi bapate orito ne toite dewo o ndo siɗa o jiwate ɓeyo o me. Wan tuno ne bana wen. A gboɗa simo. Tete intiene. Bene riwarne. Na kene mapai de inge nai. E mais me. Anene dime. Demo do ine no. Ene deki odagi. Ene kikose no homo godagi. Ene zo erem ine nangam o. Ene zo nemi. Ene fueram o ene zo. Buzon be ne mute ine gban ho kom gone. Ne mo onom to wi nda hen osisi no mono ne ine ne o. We no ton duzum kombeti ko Moise. Ko wi to wen oru ndapa o ine som de gban wen. Ne mo ndo de o ne mbeti. Messi ezo pan atun gbo ofio ya tara peta. Ne yina eme ke pusi de wen be nang mo ine bi nang mo hu gi wi olon. Okunanga one Jerusalem. Ene zoko mo oine gbaagi ne o. Omi tombi ne senkom ha nu gene tomba he ne o. Eme ne mo do Jerusalem. Iya ngai konza pa zun ne zune o. Zapa abuzune o apamne o. Ongai hom olong gizan me ine zunu. Ene nene o di zunu long. Ene dehu giwi olong dewi bapatene o. Ene de batem ho o ne yin ke da ke bem ine ke budan. Ene busi ho gene pam mon long nom buso hene o. Miwari omi mon ine na o wese na ori iya nusane. Ba yara ma wito en orunu nzapa o dene mbeti nzapa he to Messi gene pasi nang wiro o. Demo ke Zezu buso dewene ane wi pasi wire ne nzapa hanu en gene tom di zunu. Ngma bezɔŋɔ nɛ tɛ ĩwewe nɛŋ hẽ bazãŋ a ko bewe mɔ̃ ma hɔgɔ nzapa nɛ waatɛ ngai kẽ dɛ Mari bazãŋ. Na mɔnɔ nɛ bezɔŋɔ na ko Zezu. Hɔmɔndo dɛ o nɛ mbɛti nzapa igɔ. Ko a nɛ ŋmariwa nɛ nzapa baa gɛnɛ busi ege bem nɔ'ɔ nɛ mesi. Nzapa sanya ege bem kẽ. Nɛ waate Zezu wirɛ o zɔkɔ dɛmɔ ĩnɛ ngai kẽ nzapa. A kpasa wirɛ o na bitnãŋmɔ ko o. A hãnu hã gɛnɛ ɗafi ɓandi ho o. Rewan kãmɛ. Zezu ɗongɔ tɛ na zɔ kpãrã oronu wirɛ o zunu loŋ. Pata a tunɔ gbɔ fiyo o. Mɔnɔ ɔ̃ ɓusɔ ege ngai kã gana ngai kɛ fiyo. Zezu tɔ̃wɔ siti. Mine ngai gɛnɛ hã tɛm. Mine ngai gɛnɛ baɗa. Dɛmɔ ke Zezu ɔhɔ mɔndo wi tɔwen oronu nzapa o. Dɛ nɛ mbɛti nzapa di zu wen kɛ Mesi igɔ. Ne gbãrã wen Zezu ne wen kɛ nzapa. Ne waatɛ ne nzapa tɛ ɓusi nɛ ho wirɛ o. Zezu ege ri zan ĩnɛ nu hẽ ra ŋma wese nɛ wen kɔm hɛmɔn. Nɛ kutu zuɔ mɛ nzapa dɛ wewe ĩnɛ wi ko donu o gbãrie nɛ dɛsa. Ndo donu ĩna o nɛ kiri sɛrɛ. Ndo bɛ̃ nɛ nuwɔ oi. Mɔ foyo nɛ kẽ gbɔ ko o ĩnɛ nzapa. Kɔ zã mbɛti nzapa dɛ ege wirɛ loŋ dɛ ɗãŋmɔ. Ŋma ɗa ege mɔ kpa oro ɗãŋmɔ nɛ fiyo. Wirɛ o nɛ dɛ ɗãŋmɔ be kɔ dɛre o ĩnɛ nzapa nɛ. Hɔmɔ nɛ nzapa hã nɛ gbaduwɔ hẽ Abraham gɛnɛ gbɛ onu bem kẽ. Kpɔ kãe nɛ nzapa tombɔ nɛ Zezu kã fe oronu bem kɛ Adam bɔ. A dɛ hɔmɔ gɔ̃ ko wirɛ o nɛ hã sɛrɛ ro o hẽ wan Zezu gbore kɛ nzapa. Pierre ege Zezu nɛ wi tɔwen oru nzapa o tõ wen kã ege nzapa hẽ bi ɗãŋmɔ kɛ wirɛ o nɛ baa wen kã be ko wi ba pate Zezu o rori we nɛ o dono ĩnɛ nzapa kpoo nɛ kpo. Na tunu nɛ gbɔ fiyo oi Zezu tõ ho wi ba pate o. Wirɛ o hẽ tɔwen kɔm hẽ giri wirɛ o loŋ ege nzapa bii wen zu wirɛ o nɛ bɛ̃ ɗãŋmɔ koro. O zɔmɔ o di ɗaka ẽ tom budan kɛ nzapa kɛ do ĩnɛ wi ba pate o. Gɛnɛ ɓusi gbãrã wen ho o. Gɛnɛ hã ngai ho o. Gɛnɛ bari waa kɛ nzapa. Na bii nɛ ɗãŋmɔ kɛ wi koi nɛ wi koi ba pata nɛ Zezu tõ hã ɗãŋmɔ kɛ mɛ saa zumɛ e. Mɛ kpasa e ɗaka mɛ busɔ ɗãŋmɔ kɛ mɛ hɔm. Zezu tõ ege mɛ ngorɔ zagbã nzapa. Ɓusɔ ege nzapa bii ɗãŋmɔ kɛ mɛ. Wizundo ngboɗa orite korowa ẽŋɛ ngai kɛ Zezu na a Zezu gɛnɛ kpasa. Nɛ Zezu tõ hã sɔsɔ mɛ do ĩnɔm dire wan kɔm mɛ. Wirɛ nɛ ngorɔ gɛnɛ ba pata Zezu rẽmɛ a tõe nzapa hɔmɔgɔ. Nzapa mɛ dɛmɔ nɛ riwarɛ. Ɔm hã mɛrse hẽmɛ do nɛ mɛ ngorɔm hɔ sɛ̃kɛ bem gɔ. Ɔm hii kõwɔ ɗaka ɔm bɛ̃ numɛ. Ɔm dɛ ɗãŋmɔ ĩnɛ mɛ. Ɔm hã mɛrse hẽmɛ nɛ mɛ tõmbɔ Zezu kɛ fe ɗa wen kɔm. Ɔm hã mɛrsi hẽmɛ ɗaka a tunɔ gbɔ fiyo o. Ɔm hã mɛrsi hẽmɛ ɗaka a zɔkɔ kpãrã ɗa dɛ ɗãŋmɔ kɔm. Ɔm gorɔ gɛnɛ bari waa kɛmɛ. Ɔm kõ Zezu hɔ wi kpasam ĩnɛ wan kɔm gɔ. Ɔm hã mɛrsi hẽmɛ ɗaka mɛ bii ɗãŋmɔ kɔm. Mɛ busɔ ri waa kɔm nɛ nɛ ɔm doonu. Ĩnɛ mɛ diire wan kɛmɛ kpoo nɛ kpo. Ɔm kãma naŋmɛ gɛnɛ tom budan kɛmɛ doonu ĩnɔm. Kɛ ɓusi ri waa kɛmɛ hɔm. Kã hã ngai hɔm gɛnɛ kɔmɛ nɛ sɛra n kpõ. Gɛnɛ dɛmɔ nɛ hã desa hẽmɛ. Ko wirɔ o zɔn mɛ ɓandi loŋ zunu. Amen. Zezu tõ ho wi ba patɛ o. Wirɛ o nɛ zegerɛm nɛ kɔm. Ɔm ɓĩŋɛ o baa patɛm o. Wirɛ o nɛ baa patɛ Zezu hẽ mõe ŋmaa ĩndo ŋmaa o nɛ ngora. O tɔwe do hã wese nɛ ore. O yam wen kãa o nɛ kɔ zãmbɛti nzapa. O kiiri waa o gɛnɛ dɛmɔ hɔ ãgɔ. Zezu ɓusi waa ho o. Na hã ngai dɛmɔ ho o nɛ waatɛ budan kɛ nzapa nɛ ɔkɔ sɛro oi. O mɔnɔ ko pam kɔ zuo o. Wen ne Zezu tɔn ho wi bapatɛ o na dang ne di rizan mɛ. Nzapa han kai hom rizan ine zunu. Om tɔ hene o. Om on ine ne o kpo ne kpo nusane.